Hola, yo soy Mateo y voy a explicar ahora cómo podemos utilizar este sistema que hemos desarrollado para poder muestrear un autoencoder variacional de una forma un poco más interactiva y que está basado pues, en el programa de Max 8, ¿no? Lo que vamos a ver aquí es una inteligencia artificial que hemos entrenado específicamente para hacer sonidos de pasos. Sonidos de pasos que podamos modificar nosotros de forma más o menos sencilla para que los pasos suenen con distintos materiales o con distintos zapatos que hayan podido utilizar las personas para el paso. Entonces, lo que vamos a ver primero es, tenemos aquí unos interruptores o unos sliders que podemos utilizar para modificar las variables que están controlando la generación del sonido. Entonces, yo he estado haciendo unas pruebas ya y sé que la variable 1, que es normalmente la que es más intensa, la que tiene más peso, es en este caso muy inestable. Y está produciendo sonidos que realmente no nos interesan porque se alejan bastante de lo que parecería un paso, ¿no? Vamos a hacer una prueba, conecto el sonido y la modificamos y veréis que suena como un poquito... Son sonidos poco agradables, ¿no? Realmente no tiene mucha, no suena mucho como un paso. Sin embargo, las 7 variables restantes sí. Entonces las podemos conectar y ya pronto empezaremos a escuchar cosas que parecen pasos, ¿no? Por ejemplo, este sería un paso en algo que parece un poco más metálico. Si modificamos otra variable, podemos encontrar quizá paso que es una mezcla entre grava o arena y algo así como de madera. Esto parecerían más bien unas hojas. Unas hojas quizá en algún contexto más de agua o más húmedas. Aquí algo que parece más madera. Puede llegar a ser un poco inestable, por eso se producen algunos sonidos. Esto parece más como, sí, unas hojas, un bosque. Entonces, la manera de utilizarlo realmente es explorando cada una de las variables. No hay una definición exacta de lo que cada una de las variables es capaz de modificar, pero sí que podemos ir probando hasta que encontremos un sonido que resulte atractivo. También se puede probar de forma suave, moviendo todas las variables a la vez. Hay sonidos que parecen que arrastran más. Entonces, además del sonido puro y crudo que sale del autoencoder variacional, uno en esta aplicación puede incluir algunos filtros. Por ejemplo, si quiero ayudarle un poco a la inteligencia artificial a que el paso que me está generando tenga pues menos altas frecuencias, por ejemplo, quiero que parezca un sonido de madera más antigua o más profunda en una sala un poco más que tenga más reverberación, pues podemos aplicarle este filtrado, ¿no? Que esto puede ayudarnos a producir un efecto de audio superior. También forma parte de lo que sería una especie de postprocesado de la generación del autoencoder variacional. Algunas otras cosas que se pueden hacer es incluso podemos tener dos autoencoders variacionales en paralelo, de tal forma que podamos eh, mezclar los sonidos en uno. Ahora mismo aquí no tengo cargado ninguno, tengo cargado uno, pero que suena bastante diferente a lo que podría uno esperar de unos pasos. Suena más bien como unos sonidos electromagnéticos más característicos de un campo de fuerza. Es un BAE entrenado con información de ciencia ficción. Puedo poner un ejemplo también. Bueno, pues son sonidos de ciencia ficción, ¿no? Uno podría querer unificar estos sonidos con los pasos y esto podría hacerse pues eh, a lo largo de unos cuantos segundos, como podría ser este caso, con una suma aditiva, pues lo que está produciendo este autoencoder variacional, que lo conecto, lo uniría a lo que está produciendo este otro. Entonces activo la mezcla y producimos los dos a la vez.
Bueno, este caso puede ser más o menos absurdo, pero finalmente sí que los podríamos unificar. Y un paso más allá consistiría en unificarlos, pero en vez de realizar una suma aditiva, podríamos intentar realizar una mezcla, o sea, una descodificación a su vez en un tercer autoencoder variacional. Es decir, no utilizar en la parte del encoder, del autoencoder variacional, de este tercer autoencoder, sino utilizar exclusivamente el decoder. Entonces, así podríamos modificar el timbre de los sonidos que estamos generando. Y es que tengo un tercer BAE que está entrenado con sonidos de tipo acuático, por lo que podríamos modificar nuestros pasos para que suenen como algo acuático. Vamos a ver si conseguimos que funcione algo que pueda sonar adecuadamente. Vamos a ver. Ahí puede ser. De vez en cuando conseguimos alguno, pero verdaderamente es complicado hacer que se unifiquen. Ahí parece que lo hemos conseguido. Vale. Un poquito ruidoso. Bueno, también son pasos sobre algo que podría ser un poco fantástico, porque realmente los sonidos entrenados con agua también estaban entrenados con algunos otros sonidos como submarinos, pero lo convierte en un poco más de ciencia ficción. Bueno, pues este sería el trabajo que hemos podido realizar utilizando como base el trabajo de Rafe, que es un trabajo que se ha realizado en un instituto francés. Y bueno, la integración es transparente en este software de Max 8. Lo que nosotros hemos podido implementar es pues, esta idea de mezclado de BAEs y esta aplicación que hemos generado. Así que nada, muchas gracias.